أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. После наркоза дегӀах хи ца кхерча, ламаз дан мегий? Наркоз яхь волуш дисина ламазаш доькъуш да дезий? После наркоза хьо муьлхха ваьллехь, кхетам чуьра ваьллехь, ламазанна ламаз эца деза. ХӀунда аьлча кхетам чуьра ваьлча наб кхетта валахь, кхетам чуьра ваьлла хьекъал дӀадаьлла валахь, кхетам чуьра ваьллачу стага ламаз юха эца деза, цуьнан ламаз карара долу, наркозе ваханчу стеган ламаз карара долу. Амма лийчар обязательно дац, делахь лийччи деза ду, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цамгар язъеллачу хенахь, Ӏайшас дуьйцу. Цуьнан цамгар язъеллачу хенахь Пайхамар элира боху: «أصلى الناس, наха ламаз диний?» аьлла. «فقلنا لا, ламаз дина бац уьш, هم ينتظرونك يا رسول الله». Уьш хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш бу, я РасулаллахӀ. Хьо хьан вогӀуьйтий боьхуш, ламаз даза бу уьш-м аьлла. Юха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь суна чари чу хи дилла, аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чари чу хи диллийтира, лийча а лийчина, юха хьалагӀатта дӀаволалла ваьлча, кхетам чуьра велира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха метта веача, ламаз диний наха аьлла хаьттира цо. ТӀаккха ламаз дина бац, хьоьга ладоьгӀуш бу, хьо шайга, ахь омра даре, я хьо шайца ламаз дан варга хьажа Абу Бакр Сиддикъара, иштта ламазехь лаьтташ болу хан ю иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лазар деана валар иштта дӀакхелха хан герга еанчу хенахь. Юха иштта чари хьан яшийна лийча а лийчина, юха ламазана хьалагӀатта ваьлча, иштта кхетам чуьра, кхузза кхетам чуьра ваьлла иза. Цу кхетам чу моцаза вогӀу лийчар иза боху. Цундела Ӏелим наха аьлла, хьо наркозах ваставелча, кхетам чуьра ваьлла, я хьераваьлла ваьллехь, муха ваьллехь, метта веача лийчар суннат ду. Обязательно дац, делахь ламаз эцар, ламаз дан дезаш ву кхетам чуьра ваьллачу стагана обязательно ду.